La farra del gato José González. El ratón no teme a nada, pues el gato anda de farra con su amiga la cigarra, que está un poco chiflada. Se escucha una carcajada en el tejado vecino. El gato come tocino, mientras escucha la voz, quizás un poco feroz, de otro gato silvino.